Oke. Nah, yang ikuti di mana saja, kami ada di Belgia sekarang ini. Dengan perbatasan dengan Belanda. Nah, bagi beberapa saudara yang belum tahu, Belgia ini punya 3 bahasa. Ya, yang perbatasan Prancis pakai bahasa Prancis. Yang perbatasan Belanda pakai bahasa Belanda. Sisanya Flemish. Nah, cari sendiri Flemish itu apa? Ya, terima kasih keluarga Felix untuk bisa mengundang kita semua hadir saat ini. Ya, baik, kita mau belajar firman Tuhan. Ini mereka dari Peru, bisa bahasa Portugis. Spanyol. Baik, siap belajar firman Tuhan? Oke ya? Saya akan tanya begini. Pernah nggak merasa capek? Pernah? Pernah rasa capek? Yang muda-muda tanya. Capek itu ada 2 bagian. Bestaat 2 delen. Satu capek badan. Eén is lichamelijke vermoeidheid. Kalau capek badan dipijet enak. Dat is als lichamelijke vermoeidheid, dan kan je dan massage doen. Maka itu jangan lama-lama di Belgia, di sini pijet bayar mahal. Di Indonesia murah. Moet je niet zo lang in België werken, want het is massage duur. Oke. Nah, yang kedua capek secara jiwa, pikiran, En het tweede is vermoeidheid en geestelijke vermoeidheid. Capek mana yang lebih susah diatasi? Yang fisik atau Welke yang jiwa? vermoeidheid is moeilijk om te oplossen? Fysiek of geestelijk? Jiwa. Ya, yang lain jawab dong. Yang lain. Wat is het antwoord van jullie? Ja, geestelijk. Betul? Ja. Kan kalau jiwa capek mau dipijet apanya? Dus als je geestelijk moet, waar kunnen wij masseren? Betul? Is dat zo? Nah, Ja. kita nggak bicara tentang capek fisik. Wij spreken niet over lichamelijke vermoeidheid. Semua kita tahu cara ngatasinya bagaimana. Iedereen weet hoe dat moet oplossen. Tapi kita akan hari ini belajar tentang capek secara jiwa. Maar wij spreken vandaag over vermoeidheid, geestelijke vermoeidheid. Orang yang capek secara jiwa, Iemand die geestelijk vermoeidheid heeft, kesini, ya. Tidurnya panjang malam hari itu. die slaapt lang. Tapi jiwanya tidak istirahat. Maar zijn geest, haar geest, heeft geen Bukan rust. his ya. Jiwa atau apa? His. Ziel. Oke. Haar ziel, haar Pikirannya, hatinya nggak istirahat. Dus haar gedachten, om zijn gedachten, heeft geen rust. Biasanya kalau orang seperti itu pagi-pagi bangun bagaimana? Als zo iemand s'morgens vroeg, hoe voelt hij dan? Susah. Bukan cuma susah, marah-marah. Marah-marah. Hij is altijd boos. Alles boos. Ya, betul tidak? Is dat waar? Suami baik-baik, istri baik-baik dimarahi juga. Man is zo lief en vrouw zo lief, toch wordt boos. Ya, anak baik-baik juga dimarahi. Kinderen zijn lief, toch wordt boos. Kalau orang itu punya anjing di rumah, anjing baik-baik juga dimarahi. Als het een hondje hebt, dan wordt die hondje ook boos. Die persoon tegen de hondje boos. Iya atau tidak? Is dat zo? Nah, Ya. kalau naik bus, naik tren, orang baik-baik, minggir sana kamu. En als je dan in de bus of de trein en dan zitten, ga je weg. Iya atau tidak? Is dat zo? Capek ini yang membuat kita tidak bisa kenal Tuhan dengan baik. Dat de vermoeidheid maakt ons niet goed Jezus kennen. Orang yang capek secara jiwa, Iemand die geestelijke vermoeidheid, pikiran capek, hati capek, gedachten ook moe en hart ook moe, pasti nyalakan orang lain dan menyalahkan keadaan. dan geeft je iemand anders schuld of de situatie de schuld. Betul? Is dat zo? Klop. Iya. Musim panas, aduh panas ya. Als het in de zomer zo warm, Nah, setelah summer masuk herfst, masuk musim gugur, wih kok gak enak en suasana. dan is het herfst, dan is het niet leuk, ik nog herfst, regent.
Dari musim gugur masuk ke winter, dingin sekali. Zelf naar de winter, zo koud hier. Tadi pagi waktu saya cek paspor di Skip Mall, Vanmorgen toen ik al mijn paspoort te controleren, ternyata orangnya bisa bahasa Indonesia, betul bule betul dia. bleek dat Belanda. die Nederlands, Indonesia kan praten. Iya, dia tahu saya pakai batik jadi Indonesia. Dus hij weet dat ik met batik, hij dacht, oh, dat is Indonesia. Pertanyaan pertama itu luar biasa. En de eerste vraag, Bapak tidak pakai jaket? Wih, saya en kaget. dan zegt hij, heb je geen jas aan? Hah? Belum pegang paspor, dia tanya bapak nggak pakai jaket? Bayangkan dong. Deze man had nog geen paspoort bij de hand, dat vroeg hij, waarom heb je geen jas aan? Wah, saya kaget bisa bahasa En Indonesia. deze broeder schrikkende, hij kan Nederland en Indonesia praten. Ternyata mamanya lahir di Semarang, orang Hij Belanda. dat hij, zijn moeder in Semarang geboren is. Iya. Saya pikir tidak dingin, saya bilang Ik begitu. dacht dat het niet koud is. Ini April kok. Het is april, dus het is Iya. wel koud. Terus dia bilang itulah Belanda. Dat is een Nederland, zegt hij. Oke, ya. Jadi dingin salah, panas salah, zomer salah, heb salah. Alles is niet goed. Koud is niet goed. Nou, warm is niet goed. Herfst ook niet goed. Betul? Is dat zo? Ya, ke sini. Nah, karena hatinya yang gak beres. Waarom? Omdat zijn hart of haar hart nog niet in orde is. Saudara, kalau kita tidak bisa menang atas masalah jiwa ini, masalah hati dan pikiran, Broeder en zuster, als wij niet kunnen winnen over ons probleem, onze geestelijk probleem, maka sampai kapanpun semua orang salah di mata orang itu. alles wat je doet en alles wat je ziet al fout in je ogen. Yang benar diri sendiri masalah. Dus alleen jij heeft gelijk, de ander niet. Betul? Is dat zo? Kalau tidak ada orang yang disalahkan, Als er iemand, als hij of zij geen persoon om schuld te geven, anjing tetangga, kucing tetangga en de disalahkan man juga. van de buurman, die geeft ook schuld. Betul? Is dat zo? Angin disalahkan. En de wind geeft hij ook schuld. Gara-gara angin aku pusing sekarang. Door de wind krijg je hoofdpijn. Saudara, hari ini kita akan belajar. Vandaag gaan we leren, broeder en zuster. Ternyata bukan siapa-siapa yang salah. Dat het blijkt dat niemand de schuld zou je geven. Yang salah diri kita. De schuld alleen jouzelf. Karena hatinya ini tidak Omdat jouw beres. hart nog niet in orde is. Kalau hati kita beres, pikiran kita beres baik-baik, Als je jouw hart in orde is en jouw gedachten ook in orde, maka semuanya kan baik. dan alles is goed in je ogen. Kita baca Markus pasal 7 We gaan lezen in Markus vers 7, ayat 20. vers 20. Markus 7 ayat 20. Aduh, mesti ganti Alkitab, Robert itu Alkitab. Waar is dat van? Iya. Ayat 20. Markus 7, vers 20. Mag ik wat te doen? Ya, silakan. En zo verklaarde hij alle spijzen rein. En hij zeide, hetgeen uit de mens naar buiten komt, dat maakt de mens onrein. Ya, cukup 20 ya. Apa yang Tuhan Yesus katakan? Wat zegt de Heer Jezus hier? Yang mengotori hidup, yang merusak hidup, bukan yang dari luar masuk. Alles wat in je lichaam kapot maakt, dat niet van buiten binnengekomen is, Tapi yang dari dalam maar van itu. binnen. Berarti masalah-masalah yang kita hadapi, Dus het probleem die wij yang kita, meemaken, bukan karena dia, niet door itu. hij, zij of dat, Masalahnya dari dalam kita het sendiri. probleem zit in jouzelf. Fredo, lagi apa kamu? Mana Pak? Dengerin, ayo, awas kamu ya. Luister. Luister, hè. Nah, pegang ya firman ini ya. Hou vast dit woord. Coba 21-nya. En vers 21. Want van binnenuit, Nah, was van binnenuit yang dari dalam keluar, uit het hart der mensen, dari hati orang. komen de kwade overledenen, Nah, bacain, banyak sekali itu. Wah, hoererij, Malam. diefstal, Hitung-hitung, satu hal lagi. Van binnenuit. overledenen, oké. Want van binnenuit, uit het hart der mensen, komen de kwade overleggingen, Satu,
hoerderij, 2, diefstal, 3, moord, 4, echtbreuk, 5, hebzucht, 6, boosheid, 7, list, 8, onhartigheid, 9, een boos oog, 10, godslastering, 11, overmoed, 12, onverstand. 13. 13. Banyak atau sedikit itu? Veel of weinig? Veel, ja. Dikit, siapa bilang dikit? Oh banyak. Dus het is veel, ja. 13 barang jahat itu ada di hati manusia. 13 slechte dingen zitten in de mensen. Saya itu mikir, saudara. Ik denk, broeder en zuster. Satu saja dari 13 ini Eén alleen van deze 13 sudah merusak semuanya. maakt alles kapot in je lichaam. Oke, saya beri contoh begini. Ik ga een voorbeeld Tadi geven. ada yang apa tuh mencuri. Ada nggak? Diefstal, Ya, ja. ya. Dat is diefstal. Orang yang di hatinya tidak ada roh mencuri itu, Iemand die dat in zijn hart of haar hart geen geest van diefstal, lagi jalan, en die loopt, wih, lihat ada warna hijau. en dan zag hij, oh, een groene iets op de grond. Kalau hijau, euronya berapa? 500. Bukan, 100. 100. Als er een geld op de grond, 100 euro zijn. Hijau toh, hijau toh. Groen. Oke. Orang yang nggak punya hati mencuri, Iemand die heeft geen diefstalgeest in de zijn. dia akan cari security, satpam, apa sih ini bilang? Security. Hij of zij zullen een security zoeken. Tolong, ini ada uang orang yang jatuh uangnya. Hallo, Kasihan betul dia. Er geld van iemand die gevallen is misschien. Nah, kalau dia pergi dengan temannya En als hij of hij met een vriend meeleeft, yang punya hati mencuri, als die vriend heeft een geest van diefstal, pasti dibodoh-bodohin. en dan zal hij ook zeggen, Bodoh betul kamu. Ambil als saja hij een bodoh. dom zijn, wacht maar. Betul tidak? Is dat zo? Nah, orang yang punya hati mencuri, Iemand die de geest van diefstal heeft, nggak usah lihat yang hijau. dat hoeft niet die groene, dat zie kijk, zie. 1 euro saja dia lihat Een jatuh. euro op de grond, dan lag, dan... Dia pasti tolak oleh juga. En dan gaat hij dan niet zo weg en die lag. Loh, betul ngerti nggak maksud ini? Snap je wat ik bedoel? Jadi yang salah bukan uangnya, Dus het probleem is niet die geld, karena orang yang hatinya jahat, Iemand die dat hatinya kotor ya, onreine hart heeft, dia bilang, ya salahmu, kenapa bawa uang nggak hati-hati sehingga jatuh? dan denk ik, dat is je fout, waarom heb je niet voorzichtig met je geld? Jadi kalau saya ambil nggak salah, kamu yang salah. Als je dat pakt, die geld, dan dat is niet mijn schuld, jij hebt een schuld. Ngerti nggak maksud ini, saudara? Snap je wat ik bedoel? Jadi kalau ada istri suka ribut dengan suaminya, Als een vrouw die altijd ruzie maakt met zijn vrouw, ada suami ribut dengan istrinya, en de man misschien, die maakt altijd ruzie met zijn vrouw, ada nggak seperti itu? is dat zo iemand? Ada. Ada ya. Ja. Itu yang jujur, yang nggak ngaku nggak jujur. Loh, kenapa? Minum dulu. Ya. Ja. Yang jujur diberkati Tuhan. Ayo nggak ngaku amat. De eerlijkheid is gezegend door God. Ada nggak suami istri kayak Tom and Jerry? Is er een man Banyak. als een top? Banyak. Ada. Banyak. Oh, kenapa dia tertawa tanya? Die kinderen lachen. Nah, jadi hari ini kita belajar Dus vandaag leren wij, yang salah bukan suami, yang salah bukan istri, yang salah diri sendiri. de fout zit niet in jouw man of in je vrouw, maar het zit in jouzelf. Ayo ngaku semuanya. Daar moet je wel beledigen. Betul? Beledigen. Ja. Nah, maka itu hidup seperti ini nggak capek sama sekali. Dus een leven zoals je is eigenlijk niet vermoeiend. Hatinya enak. Want jouw hart is vrede, heeft een vrede. Jadi kalau hari ini kita mendengar firman ini Als we vandaag horen we deze woord van dari God, Markus 7, 20 sampai 23, vers 21 tot 20 tot 23. kita tidak bisa nyalakan orang lain lagi. Wij kunnen niet meer iemand anders schuld geven. Kita harus periksa diri kita We sendiri ada moeten apa. zichzelf onderzoeken. Maka hidup itu enak. Daarom is het leven is eigenlijk makkelijk. Saya punya ilustrasi ini. Ik heb een illustratie. Siapa yang pernah
rasa ada luka di salah satu jari tangan kita, tapi kita nggak tahu kalau itu ada luka. Wie hebben meegemaakt en je vinger misschien een wondje, maar die weten niet dat het een wondje is. Nah, taunya ketika diajak orang makan soto meres jeruk. Oh ja. Ah ja, oh ya ya. Je weet pas kun je een citroen misschien persen en dan doet het zeer. Langsung tahu. Dat is zeer. Nah, harusnya kita berterima kasih pada jeruknya loh. Saya dankbaar, saya danken naar de citroen. Loh betul tidak? Is het zo? Kenapa kita berterima kasih pada jeruknya? Waarom moeten we danken voor de citroen? Kalau tidak pakai jeruk Nah, tidak rasa. maka terima kasih Citroen, kamu baik sekali. Dank u wel, Memberitahu citroen. aku. Je bent zo goed, je laat mij weten dat het eigenlijk een wondje is. Tapi orang Kristen yang goblok ini, Maar een christelijk, Dom. onwijze christenen, enggak usah. domme christenen, Ya bagus. Pasti nyalakan jeruknya. dan geeft hij de schuld aan de citroen. Jeruk kurang ajar kamu. En de citroen, oh my god, het doet mij pijn zo. Betul? Is dat zo? Bukankah seringkali kalau ada orang nyinggung kita dan kita tersinggung? Kalau ada orang nyinggung, Is dat niet zo als er iemand ons Nyinggung, apa? kwetsen, ja. kita menyalahkan yang menyinggung, bukan? Wij geven dan de schuld de persoon die dat wij kwetsen. Betul atau tidak? Is het zo? Saya tanya, iya atau tidak? Is het zo? Ja. Nah, tapi hari ini kita belajar dari Markus 7. Maar Yang vandaag salah leren we siapa? van Marcus 7. Yang salah siapa? Wie is eigenlijk de schuld? Yang nyinggung atau yang tersinggung? De kwets of die wordt gekwetst? Yang tersinggung. Nah, karena ada luka. Omdat er een wond heeft. Kalau hati kita nggak ada luka, Als onze hart geen wond heeft, orang mau marah, orang mau maar mati, iemand weer boos op jou dat donker of wat. orang mau melotot, orang mau apa saja, Ya. Boos op jou, nggak rasa apa-apa. je voelt niks. Ya. Betul? Is dat zo? Nah, betul. Maka itu mulai hari ini yang suka ribut dengan orang lain bertobat. Het is wel vandaag die iemand die houdt van ruzie maken, bekeer je. Amin. Amen. Yang salah diri sendiri kok nyalakan orang lain. Jij hebt de schuld, dus moet je niet iemand anders schuld geven. Saudara, kalau hidup seperti ini, dunia itu jadi seperti surga. Als je zo leeft, dan is het hemel op aarde. Karena kita saling mengampuni dan Omdat we saling elkaar vergeven. Jadi yang salah bukan yang buat salah, tapi yang menerima Dus salah. die schuld is niet iemand die de schuld maakt, maar het is die je ontvangen. Ngerti ya sekarang? Ya. Begrijp je? Waduh, kalau hidup seperti ini Als penuh je zo leeft, damai. dan heb je vrede in je hart. Saya lanjutkan. Ga dan verder. Orang nggak punya uang itu masalah atau tidak? Als je geen geld hebt, is het probleem of niet? Ya, masalah. Ya, masalah. Ya. Tidak. Dat is niet, man. Dat is niet het probleem. Nah, diam semua. Dat is stil. Kalau saudara berkata orang nggak punya uang itu masalah, Als je zegt, iemand die geen geld heeft, is het probleem. berarti orang kaya banyak duit yang nggak punya masalah. Dus de rijke mensen, Tunggu. veel geld, dan is het geen probleem dan. Loh, iya atau tidak? Is het zo? Loh, orang kaya nggak punya masalah? Nih, Ja, wel. ada. Ja. Wel. Rijke mensen hebben ook problemen. Lebih. Wel. Lebih. Nog veel problemen. Kenapa saudara kok nggak jujur? Tadi saya tanya apa? Ayo. Wat heb je net gevraagd? Pertanyaan saya pertama tadi, orang nggak punya uang itu masalah atau tidak? Ik heb eerst gevraagd, als iemand geen geld heeft, is het probleem of niet? Loh, masalah atau tidak? Iya. Iya, masalah. Dat is het probleem. Itu berarti saudara beranggapan orang kaya nggak punya masalah. Dus jij denkt dat de rijke mensen geen probleem hebben. Loh, ya atau tidak? Jawab dulu loh. Loh, tadi kan saudara bilang orang nggak punya uang itu masalah. Ya, udah. Jij hebt gezegd dat als je geen geld hebt, dan is het probleem. Berarti orang kaya nggak punya masalah karena uangnya De banyak. rijke mensen hebben geen probleem omdat die veel geld hebben. Ya gimana yang benar? Ya, Job. Terlalu banyak uang. Bigger problem. Bigger problem. Masalah Ja. besar. Ya. Nog nog groter probleem. Nah, ini yang kita mau belajar. Nou, dit is willen we leren.
Ternyata masalahnya bukan pada uangnya. Dus het probleem zit niet bij de geld. Orang punya banyak uang juga punya masalah. Iya. Rijke mensen hebben ook problemen. Bahkan lebih banyak masalahnya. Dia bilang tadi. Veel problemen. Yang nggak punya uang nggak masalah. Die geen geld heeft geen probleem. Ayo saya tanya lagi, mana lebih sehat? Orang yang punya uang atau nggak punya uang? Yang lebih sehat hidupnya? Dua-duanya sama-sama. Nggak bisa. Nggak punya uang. Nah, yang nggak punya uang lebih sehat. Nggak punya uang. Dia nggak stres. Karena makannya nggak rakus. Ja. Loh, kok nggak percaya? Dia bilang gini. Ya toh. Wat is gezond voor mensen die veel geld hebben of zonder geld? Zonder geld. Zonder geld. Ja. Karena makannya sayur, Mensen murah-murah. eten gewoon en volgen, zeg je. Ya toh, orang ngomongnya banyak tuh banyak nggak sehat karena makan semua En als bisa je veel beli. geld hebt, dan ga je daar kopen, daar kopen, daar kopen. Dat is ongezond. Maka itu masalahnya bukan pada uangnya, Dus het probleem zit niet bij de geld, pada hatinya. maar bij je hart. Orang yang paling berbahagia di dunia, De gelukkige mensen ter wereld, orang yang bisa berkata, aku cukup. die kunnen zeggen, het is genoeg. Betul tidak? Is dat zo? Cukup itu nggak ada penyakit dalam hidup. Iya, betul. Als je genoeg hebt in je leven, dan heb je geen probleem, geen ziekte. Antara manusia dengan binatang, Het verschil mensen en dieren, siapa yang lebih rakus dan siapa yang lebih murah hati? wie is Manusia. hebzucht? Wie is Manusia. Lebih rakus. Manusia. Dus Manusia. mensen of dieren, hebzucht. Manusia. Dan lebih jahat. Ya, Dus mensen. manusia lebih rakus, lebih jahat. Mensen hebben een hebzucht. Bedanya cuma satu, Verschil is satu saja. één alleen verschil. Binatang nggak punya kantong, nggak punya lemari, nggak punya tas, nggak punya apa-apa. De dieren heeft geen tassen, geen Lemari, zakken, iya. geen tas, Nggak punya rekening bank. geen rekeningbank. Kalau mereka punya sisa, ya ditaruh aja sama ambil-ambil. Als zij de dieren heeft resten van eten, die laten gewoon liggen. Wie wil pakken, dan pakken ze. Kalau manusia, Als mensen, bungkus. dan gaan ze inpakken. Sayang dibuang. Itu dia. Inpakken, dat is jammer voor weg te gooien. Maka itu hari ini kita belajar. Daarom, vandaag gaan we leren Hati ini. over hart, ons hart. Semuanya pada hati kita. Iya, betul. Alles ligt in je hart. Tunggu, ada yang baru datang. Ayo masuk. Ayo langsung aja itu urusan makanan nanti. Sebelah sana ada tempat. Oh ya, enggak apa-apa. Kom binnen, Suzanne. Welkom. Oké. Saya beri contoh lagi, ini masalah hati ya. Ik geef één voorbeeld. Dat is over hart. Kalau saudara lagi tunggu sesuatu di suatu tempat, Als je in een plaats iets tunggu bis atau wachten trein, op tunggu bus, orang, op de trein, terus ada orang lewat di depan en saudara. dan loopt langs voor jou ineens een iemand. Zo. Nggak kenal ya orangnya. Je kent die niet. Terus orang itu noleh ke kita. En die persoon kijkt naar jou. Bilang, anjing kamu. En dan zegt hij tegen je bent een hond. Marah tidak? Ben je boos of niet? Tidak. Wih, hebat sekali. Ayo, yang lain gimana? Baru satu jawab. Yang lain gimana? Marah atau tidak? Ben je boos of ben je gewoon ja? Anjing kamu. En dan zegt hij tegen jou, je bent een hond. Zeg. Ayo, marah atau enggak? Ben je boos of niet? Marah atau tidak? Ada yang bilang. Apa orang gila? Iya. Bukan. Gak usah bilang orang gila. Langsung tanya anjingnya yang mana? En je moet het gewoon vragen aan de persoon, waar is de hond? Waar is de hond? Omdat jij bent niet de hond. Harusnya tanya anjingnya yang mana? En jij moet eigenlijk vragen, waar is de hond? Jadi kalau saudara dikatakan anjing berhubungan anjing marah, berarti anjing beneran. Iya. Want als jij dat boos, dat betekent dat je ook hond bent. Anjing asli aja kalau diomongin itu marah nggak? Als ze zegt, jij bent hond, is de hond voortgeleerd of jou? Nee, ja. Kalau dia bisa ngomong memangnya. Als de hond kan praten, dan wie ben ik dan zo? Saudara, semua masalah pada hati. Dus alle problemen zitten in je hart. Bukan pada cuaca, bukan pada orang ini, orang bij itu. het weer, bij de persoon, bij de anderen, nee. Orang nggak bisa tidur. Iemand die niet kan slapen.
Bukan karena lapar. Niet omdat je honger hebt. Pernah kekenyangan nggak bisa tidur? Heb je ooit omdat je zo vol in je bed, dan kan je niet slapen? Heb je dat meegemaakt? Iya. Masalahnya pada hati. Dus het zit in jouw hart. Het probleem zit in jouw hart. Hidup yang penuh kekhawatiran. Je leven met angst. Dat is het probleem. Walaupun banyak duit, susah tidur juga. Ondanks dat je veel geld hebt, dan kan je niet slapen. Saudara, maka itu hari ini kita harus belajar. Daarom, broeder en zuster, vandaag gaan we leren. Bersihkan hati ini. Rein je hart. Mazmur 73 ayat 1. Psalmen 71 vers 1. Mazmur 73 ayat 1. Ini yang Papa rindu. Untuk kita hidup benar. Dat is het verlangen van God om een goede leven te bewandelen. Ayat 1. Psalmen 73 vers 1. Waarlijk, Waarlijk, perhatikan. Oke, terus. God is goed voor Israël. Voor hen die rein van hart zijn. Rein van hart. Hatinya bersih. Rein van hart. Hatinya. Hatinya suci. Rein van hart. Itu yang membuat orang itu bisa merasakan kebaikan Tuhan. Daar heeft die persoon ervaren Gods goedheid. Rein van hart. Coba kalau saya balik. Ik zal even draaien. Apa yang terjadi pada orang yang tidak bisa merasa kebaikan Tuhan? Wat gebeurt voor de persoon die niet goedheid van God niet kunnen ervaren? Orang itu jadi bagaimana? Wat gebeurt voor die persoon? Kecewa. Teleurgesteld. Ayo, apa? Ja, heb je dat weer? Dendam. Dendam. Wraak in je hart. Hidupnya kacau. Saudara. Zijn of haar leven helemaal kapot. Kalau tidak bisa merasakan kebaikan Tuhan. Als jij de goedheid van God niet kunt ervaren. Menurut firman ini, Volgens Gods woord, en die nu wat we hebben gelezen, kita bisa merasakan kebaikan Tuhan wij kunnen Gods goedheid ervaren, bukan rajin berdoa, niet omdat wij altijd bidden, bukan rajin baca Alkitab, niet omdat wij altijd de Bijbel lezen, bukan rajin memberi persembahan. niet omdat wij altijd offeren brengen aan God. Bukan itu. Niet dat, Bersihkan hati ini. maar je de rein van je hart. Jangan izinkan yang kotor-kotor masuk. Laat de viezigheid niet binnen je hart komen. Amsal 4 ayat 23. Amsal Spreuken 4 vers 23. Amsal 4 ayat 23. Pas setelah Mazmur tadi. 4 ayat 23. Spreuken 4 vers 23. Behoed uw hart. Behoed. Ya, uw hart. Behoed uw hart boven al wat te bewaren is. Want daaruit zijn de oorspronkelijk des levens. Iya. Onsprongen. Sumber hidup itu di hati. De bron van het leven is in je hart. Bukan di dompet dan bank rekening. Niet in je rekening of in je portemonnee. Oh iya, apa itu? Di hati ini sumber hidup. In je hart is de bron van het leven. Nah, sekarang kalau sumber hidupnya dikotori, Nou, als je je bron vies maakt, maka yang keluar, wat zal er eruit? ayo, Ini kotor-kotor. kematian. Ya, benar. Dood. Saudara, ini firman luar biasa. Dat is Gods woord, is buitengewoon. Pernah nggak saudara melihat orang? Heb je al iemand gezien? Kalau lihat orang berarti orang hidup ya. Kalau mati lihat namanya. Heb je al iemand gezien? Wih, secara pakaiannya, wih, merek semuanya. Mensen met Wow. merkkleren. Tapi kalau ngelihat wajahnya kok nggak enak gitu. Padahal, Maar je ziet in haar gezicht of zijn gezicht als niet leuk. padahal dia tuh cantik, dia tuh cakep, tapi dilihat kok nggak enak betul. Terwijl die persoon is mooi en knap, maar toch als je ziet, oh, is niet Pernah goed. nggak lihat seperti itu? Heb je ooit zo meegemaakt? Nah, ini firmannya. Dat is het, een Gods woord. Hati yang kotor Onreine hart akan kelihatan di wajahnya. stralen in je gezicht, stralen uit in je gezicht. Betul atau tidak? Betul. Is het waar? Hati yang bersih Als je hart rein is, akan kelihatan di wajahnya juga. dat is opstralen via je gezicht.
Dan bukan cuma kelihatan, Het is niet alleen dat je iemand kan zien, tapi orang yang hatinya bersih. iemand die een reine hart heeft. Kalau kita dekat dia itu ada rasa enak begitu. Als wij dichtbij bij haar of hem, is het nog zo vredig. Tapi kalau ada orang hatinya kotor, Maar als het iemand onreine heeft, onreine hart heeft, pakaiannya keren sekali, ondanks dat er mooie kleden aan, merkkleding, parfumnya wanginya luar biasa. parfum, zo, ruikt zo lekker zo. Aduh, mukanya kayak make-upnya kayak ondel-ondel. Make-up zo mooi. Di sebelah ondel. Tapi nggak enak suasananya. Maar de stas is niet lekker, de voel je niet lekker. Pernah tau? Pernah. Nah, itu dia. Dat is het. Maaf ya kalau saya beri contoh ini. Sorry ya als ik dat deze voorbeeld geef. Anjing itu binatang yang paling sensitif terhadap suasana hati orang. Een hond is een sensitief dier voor de hart van mensen. Betul tidak? Is het zo? Anjing itu tahu kalau orang itu hatinya nggak bagus, dia nggak mau dekat. De hond weet, als je geen goede hart hebt, dan gaat hij niet bij jou komen. Karena anjing itu binatang yang diciptakan Tuhan bisa mencium adrenalin. Want de hond heeft God geschapen, die kan de adrenaline van jou ruiken. Maka itu kalau ada pencuri, Daarom als er diefstal komt, anjing tahu ini orang jahat. de hond weet, oh dit is de gemene mens. Karena orang yang mau mencuri itu pasti tegang dulu. Want als iemand die wil stelen, dan is het spannend natuurlijk. Nah, adrenalinnya En de adrenaline is omhoog. Bayangkan anjing aja tahu kita ini baik atau tidak. Bayangkan, de hond weet het, en wij als mens. Pakai itu jaga hati kita. Daarom bewaar over je hart. Behoed Behoed je hart. je hart. Boven alles, di atas segala-galanya. Boven alles. Ya. Jangan jaga pipi supaya nggak keluar jerawat. Jangan, biarin aja keluar Nee, jerawat. je moet je niet bezig met je gezicht, je wangen op en dat er geen puistje komt. Supaya pabrik obat laku. Nah, kasihan kalau tidak. Voor de medicijnen. Je kunt kopen voor je puistje, zeg maar. Nah, kalau ada yang khawatir soal pipinya, soal kukunya, Als je maakt zich zorgen over je gezicht, over je nagel. hari ini hati kita lebih kita jaga daripada apa saja. Amin. Vandaag behoed onze hart boven alles. Nah, dari ayat ini kita belajar, Van deze tekst leren wij, setan itu paling suka lempar sampah ke hati kita. de Satan, die gooit altijd een vuile dingen voor ons hart. In ons hart. Ingat ini. Goed onthouden. Ada 3 sampah kecil yang sering dilempar setan. Er zijn 3 Sampah kecil. Iya, kecil-kecil aja. kleine vuilnis die Satan gooien in jouw hart. Sekecil-kecilnya sampah, Zo tetap klein, sampah. vuilnis, afval is ook afval. Betul atau tidak? Is dat zo? Ja? Sampah pertama yang setan sering kirim, khawatir. Afval die Satan vaker stuurt naar jou is angst. Jangan-jangan, iya kalau iya. Aduh, Oh, misschien dat zo. kecil. Het is een klein Dan itu kita terima, en dat ontvangen wij. langsung rusak semua hidup. Dan alles kapot in jouw hart. Sampah kedua, De tweede afval. jengkel. Bukan benci ya. Jengkel. Hekel. Huh? Hekel. Bukan. Hekel. Nih, kalau besar itu, kalau itu kalau kecil kok. Gemes ya. Iya, paketnya. Gemes ya. Ayo, bahasa Belandanya apa ya? Apa tuh coba online? No, aku benci. Gemes itu apa sih? Jengkel kecil aja. Jengkel. Nggak suka. Genervt. Genervt. Bahasa Jerman apa? Genervt. Genervt. Ja. Apa itu? Sering nggak suami jengkel pada istrinya, istri jengkel pada suaminya? Geärgert. Terjemah. Irritasi. Irritieren, genau. Oke, sering nggak suami jengkel pada istri, istri jengkel pada suami? Sering Is nggak? het ook, word je vaak geïrriteerd door je man, de vrouw, door je vrouw? Sering tidak? Jawab. Vaak? Vaak ya. Sering nggak jengkel dengan tetangga? Word je ook vaker geïrriteerd door je buurman, buurvrouw? Saudara, ini sampah kecil yang sering dilempar iblis ke hati.
dat is een kleine afval. Nggak suka aku, nggak suka. En ik hou daar niet van. Hati-hati. Voorzitter. Sampah ketiga, De derde afval. percabulan. Boerderij. Itu seringkali masuk ke hidup kita. Dus dat komt vaak in ons leven. Nah, saya tanya, En ik vraag u. buat setan mengotori hati kita itu mudah atau susah? Om Satan, is het makkelijk om Satan om onze hart vies te maken? Is het makkelijk? Of is het moeilijk? Makkelijk. Het is makkelijk. Het is makkelijk. Saya punya ilustrasi begini. Ik heb een illustratie. Setan lagi santai, sandaran, Satan is duduk, relaxed, zo zitten in een bank. garuk-garuk, En dan nguping. gaat het krabben, oefenen. Setan bisa ngirim, boep, Satan kan jou iets wat... lagi santai dia. Lagi santai dia. En Satan is relaxed hoor. Dia bisa ngelempar sampah ke kita. Hij kan de afval naar jou toe gooien. Betul tidak? Ja, Ini masalah yang sering terjadi. dat is het probleem die vaak gebeurt. Coba contoh kecil lagi saya En dat is beritahu. een ander voorbeeld. Suami istri bangun pagi, Een man en vrouw dat staat op, 's morgens vroeg. buka Alkitab, En die openen de Bijbel. berdoa, En bidden. nyanyi. En zingen. Aduh, Tuhan luar biasa. God is zo goed. Tot yang satu pingin kencing. En iemand eentje die gaat even plassen. Ya langsung ke toilet toh. En dan gaat naar wc. Belum 2 menit. Nog geen 2 minuten. Tiba-tiba dalam toilet teriak, mana toilet papirnya En ini? de toilet zei, waar is het toiletpapier? Bisa nggak itu terjadi? Kan dat gebeuren? Sama bisa tidak? Ja, kan dat Padahal gebeuren. 2 menit lalu baru nikmati hadirat Terwijl Tuhan. 2 minuten geleden hebben ze nog de ervaring van aanwezig van God. Iya atau tidak saya tanya? Kan is dat zo? Nah itu cara iblis ngotori hati kita. Dat is de manier van de Satan om onze hart onrein te maken. Saya punya pengalaman yang aneh, lucu, tapi ya menyenangkan karena belajar. Ik heb een ervaring, dus raar, maar wel grappig. Di Sydney, saya lagi di Sydney. Ik was in Sydney. Nah, saya ada di barisan paling kanan sini nunggu bus. Ya, Ik nunggu bus. wachtte toen op de bus. Di sebelah saya ada satu bapak. Naast mij stond een man. Nah, yang paling sana ada ibu. En naast de man is een vrouw stond. Ya kami 3 saling nggak kenal. Dus wij kennen elkaar niet. Pokoknya lagi nunggu bus. We wachten op de bus. Tiba-tiba ibu itu teriak, saudara marah. Plotseling schreeuwde de vrouw. Saya juga kaget. En ik was geschrokken. Nah, yang tengah ini En in midden was de meneer. kaget juga. Schrik op en die schrok op. Nah, saudara, bapak yang sebelah saya ini lagi bawa 2 tas. En Ya, de tas man belanja kantong die gitu ya. naast mij, die hadden 2 tassen, links en Nah, rechts. iya. Saya nggak tahu kenapa kok nggak ditaruh aja, kok En ik dipegang. weet het niet waarom had hij die altijd vastgehouden. Ya, kan itu urusan dia bukan urusan saya. Het is zijn probleem, niet mijn probleem. Rupanya bapak ini hidungnya gatal. En opeens de jeuk aan de neus. bij Nah, de karena meneer. tangannya 2 penuh barang, sehingga dia nggak bisa gosok. Loh, kenapa ketawa dulu? Omdat Mengalami berarti. omdat de 2 handen vol is, dan komt ze niet te krabben aan de neus, zeg maar. Nah, coba kalau saya hidung gatal nggak bisa gosok. En dan probeer je te denken, als je neus jeuk is, ja, kon je niet krabben, wat ga je doen? Nah, ibu itu noleh ke bapak ini. En de vrouw, als die meneer, die kijkt naar die meneer. Dia marah, kenapa kamu ngeledek aku? Woi, En die vrouw wordt boos en zegt, waarom doe je zo lelijk tegen mij? Zegt ze. ya bapak ini tahu. En de meneer, die weet dat. Nggak usah ditangkapi, dia pindah ke sebelah En sana die sini. gingen verplaatsen naar de andere kant. Dari situ saya belajar. En vandaar heb ik geleerd. Jadi yang salah yang hidungnya gatal atau yang ngeliat? Wat? Ja, geleerd. Geleerd. Dus wie is eigenlijk de foute? Die gezin die op die neus die jeuken. Ayo mana yang salah? Ja, die leren. Nah, karena hatinya Kotor. kotor. En die vrouw eigenlijk fout omdat haar hart onrein is. Maka itu saudara, kalau hati tidak beres, Dus daarom broeders, als jouw hart nog niet in orde is, masalah itu gampang datang.
makkelijk probleem in jouw leven. Betul? Nah, maka itu hari ini kita belajar. En vandaag leren we dat. Jaga hati ini. Behoed je hart. Jangan biarkan iblis melempar sampah. Laat de duivel het afval in jouw hart gooien. Oke? Laat dat niet doen. Mau berubah seperti itu? Wil je veranderen? Nah, kita lihat ayat berikut. Nou, dan gaan we weer verder. Filipi 4 ayat 8. Filipi 4 vers 8. Filipi 4 ayat 8. Apa yang harus kita masukkan ke pikiran kita? Filipi 4 ayat 8. Terus ayat 8. Apa yang harus kita masukkan ke pikiran kita? Wat moeten wij in onze gedachten zetten? Ik lees in Filipi 4 vers 8. Robek ini sudah. Fors, broeders, al wat waar, Satu, war, al wat waardig, warga, dua, al wat rechtvaardig is, 3, al wat rein, 4, al wat beminnelijk, 5, al wat welluidend, 6, al wat deugdheid 7, en nog verdient, 8. bedenk dat. Bedenk. 8 hal ini. Dus 8 Filipi. dingen. Ya, Filipi 4. In Filipi 4 vers 8. Siapa yang akhir-akhir ini pernah dengar ada orang diganggu, ada suara-suara di pikirannya? Wie heeft de laatste tijd meegemaakt dat je een hoort stem in je hoofd? Ada nggak orang diganggu? Dat je Suara wordt ini, gestoord suara door de itu stem. di pikiran. En dan je hoort de stem daar en daar in jouw gedachten. Sehingga orang itu jadi stres. Waardoor jouw stress vaak gemaakt heeft. Saudara, jangan main-main dengan setan. Broeder en zuster, Main-main ya. Mengizinkan. laat de Satan niet toe in jouw leven. Begitu pikiran kita buka untuk mereka. Zodra jouw gedachten openen voor de Satan. Begitu hati kita buka untuk mereka. Zodra je hart openen voor hen. Mereka langsung masuk macam-macam itu. Ze gaan meteen jou kapot maken. Maka itu siapa yang hari-hari diganggu pikirannya? Daarom vraag ik je, wie de laatste tijd jouw gedachten gestoord heeft. Pikirannya jahat, pikirannya kotor. Dat jou gemene dingen denken en onreine gedachten heeft. Masukkan 8 hal ini ke pikiran kita. En dan zeg maar die 8 stukjes die we hebben gelezen, die moet je in jouw gedachten. Mendengar yang negatif, Negatieve dingen horen, langsung masukkan yang positif. dan moet je dan positieve dingen horen. Tuhan gak berkata begitu kok, setan berkata seperti itu. De Heer zegt dat niet, maar Satan wel. Saudara, itu kan luar biasa. Want onze God is buitengewoon. Hidup jadi tenang, betul. Dan leef je met vrede. Hebat Tuhan kita. Onze God buitengewoon. Apapun yang kita alami, apapun yang kita rasakan dalam hidup ini, Wat je ook ervaren of wat je ook voelt in je leven. tanggung jawab kita begitu banyak. Onze verantwoordelijkheid is zoveel. Tapi kalau hati dan pikiran kita beres, Maar als jouw hart en jouw gedachten in orde is, hidup ini sehat. dan leef je in gezondheid. Efesus 4 ayat 23. Efezus 4 vers 23. Efesus 4 ayat 23. 4 ayat 23. Efezus 4 vers 23. Ya. Die ten verder. Saya salah 3. Oh iya betul. Verjong. Dat gij verjongd wordt door de geest van uw denken. Yang Tuhan perbarui, verjong. Itu cuma 2 hal. God verandert je, verjongt Hati dan pikiran. je hart en je denken. Kenapa Papa yang memperbarui hati dan pikiran kita? Waarom verjongt God je hart en denken? Saudara ketemu, coba tanya. Sudah apa? Ya, yang kapan?
Tanya. Mengapa Papa hanya memperbarui hati dan pikiran kita? Waarom verjoogt God alleen onze hart en onze denken? Tuhan yang ngurusin wajah kita. God gaat niet jouw gezicht verzorgen. Snap je? Maka itu hati-hati yang takut tua, hati-hati itu. Dus voor opletten als je een bang voor ouderdom. Sampai nggak berani lihat cermin dia. Dat je durft niet in de spiegel kijken. Saudara, terima. Kita ini makin tua harus diterima. Dan moet je dat ontvangen dat we hoe ouder ben, dat we ook dingen. Gak usah operasi plastik Dan mahal. hoef je niet chirurgie plastic doen. Ada berapa kejadian malah jelek loh di operasi Ja, plastik. sommige dingen soms foute dingen gemaakt met de chirurgie plastic. Yang diperbarui oleh Papa kita adalah hati dan pikiran kita. Onze Vader de Hemel verandert jouw hart en jouw denken. Kata verjong itu bagus banget. Verjong. Jadi muda, jadi muda, jadi Verjong, muda. die maakt jou jong. Saudara, itulah Papa kita di surga. Dat is onze Vader in de hemel. Ini saya cuma memberi kesaksian ya. Dat is die wil ik alleen getuigenis geven. Ini kan hari Sabtu. En vandaag is zaterdag. Jumat kemarin, Gisteren, ya, vrijdag, jam 12 lewat malam, 12 uur s'nachts. saya dengan istri saya baru tiba dari Los Angeles di Jakarta. Ik en mijn vrouw kwam ik aan van Los Angeles in Jakarta. Ya, dari LA terbang ke Tokyo itu hampir 11 jam. Van Los Angeles naar Tokyo vloog ik ongeveer 11 uur. Dari Tokyo stop lama transit 2 jam setengah. Van Tokyo 2 jam setengah transit. transit overstappen 2 uur. Lalu terbang ke Jakarta 7 jam En setengah. dan vliegen naar Jakarta 7 uur lang. Ya, beres-beres sampai rumah tidur. En Jumat ya, alles Jumat uitpakken pagi. en dus thuis in slapen en in de ochtend. Saya ngatur-ngatur barang. Ik ging weer inpakken. Kemarin sore saya berangkat ke Amsterdam. Tadi pagi baru nyampe. Gisteren van Indonesië vloog ik naar Amsterdam. Vanmorgen kom ik pas aan. Nah, sore lihat saya capek nggak? Nee. Zie je mij dat ik moe ben? Dari 2 malam saya belum tidur. Dus 2 nachten heb ik nog niet geslapen. Kenapa saya bisa begini? Waarom kan ik zo? Itu kan hati dan pikiran saya jaga betul. Omdat ik bewaar mijn hart en mijn denken. Luar biasa Tuhan. Buitengewoon onze God. Itulah kalau kita bisa menikmati kasih Papa itu luar biasa. Dat is als we kunnen ervaren de goedheid van God. Amin. Amen. Jadi mau jaga hati, jaga pikiran hari ini. Dus behoed je hart en je denken. Yang suka nyalakan orang lain bertobat. Als je vaker iemand anders schuld geeft, dan moet je nou bekeren. Betul? Yakin? Wah, berarti panjang umur semua kita kalau Amen. Dat is ook een hele dadelijk. Ya, ayat yang terakhir. Dat is de laatste. Ya. Filipi 4, Filipi 4, ayat 13. vers 13. Filipi 4 bukan Efesus. Filipi 4 sebelahnya. 4 ayat 13. Ini jaminan yang Tuhan beri buat kita semuanya. Dat is de verzekering die wij ontvangen van Hem. Filipi 4, vers 13. Ik vermag alle dingen in Hem die mij kracht geeft. Alle dingen, semua. Alle dingen. Sanggup nggak? Kun je dat aan? Lain, lain. Kun je dat aan? Sanggup kita mengerjakan, melakukan apa saja? Kun je dat aan alle dingen doen? Karena Tuhan Yesus memberi kita kekuatan. Ja, omdat Jezus geeft je kracht. Itulah Tuhan kita. Dat is onze God. Nah, mulai hari ini yang hobinya suka nyalakan orang lain, Dus nyalakan van cuaca, vandaag is nyalakan een apa hobby. saja. Altijd iemand anders geeft je schuld geven of de weer of wat dit te doen. Hari ini bertobat. Dus bekeer je. Belajar periksa diri sendiri. Leer om jezelf te onderzoeken. Saya tanya lagi satu pertanyaan. Ik vraag nog één de laatste vraag. Yang namanya manusia Mensen itu lebih gampang lihat salahnya orang atau lihat salah diri sendiri. ziet je makkelijk om de fouten van mensen te kijken of die Salahnya orang. Berarti kita susah melihat salah diri sendiri. Dus mensen heeft moeite om zijn fouten te accepteren. Kalau hari ini kita bertobat, Als je vandaag bekeert, selalu memeriksa diri sendiri, toets jezelf, onderzoek jezelf.
Nggak usah meriksa kutunya orang lain, Je hoeft niet iemand anders te onderzoeken. periksa diri kita sendiri. Onderzoek jezelf. Hidup ini akan tenang, Dan zal je leven bahagia, vredig en gelukkig. tidur juga enak. En je zullen goed slapen. Mau berubah mulai hari ini? Wil je veranderen vandaag? Nggak mau, terserah sudah. Geen antwoord. Kalau nggak mau Ja, berubah. als je niet verandert, ja. Dan wordt het zelf beslissen. Nah, jadi kalau kita semua murid-murid Yesus seperti ini, Als wij allemaal de volgeling van Christus zo leven, wih, dunia ini penuh damai. dan is een wereld vol met vrede. Bertemu orang buat salah seperti apa, Als je iemand ontmoet die maakt die fouten, kita nggak akan terganggu. dan zal je niet kwetsen. Hati ini beres. Omdat je hart in orde is. Tuhan memberkati kita semuanya. God zegen ons allemaal. Ayo, saya ngomong ke sebelah. Berubah Dan ya. zeggen dan Berubah jangan seperti orang ya. Jangan salah ya. Zo,